Moin tosamen, ik bün weer de Harm, un zwar vandaag weer op Platt, also Knecht Harm. Ja, mien Chef, Buur Harm, hett mi den Opdrag geven, ik sull hier bietjen LKW fohren öven un ik heff hier noch 'ne Ladung, un he harr hier noch 'ne Ladung Sünnenblömen, de na de Ölmöhl hier, na de Raffinerie dor hen mutt. Dat mutt ween. Dormit wi woll Diesel kriegt un dat nich mehr sülvst kopen mööt, ne? Un denn sull ik en beten Sand fohren, dormit wi en beten Geld op Konto kriegt. Hett he seggt. Un wenn de Harm dat seggt, denn doot wi dat. Hier, de hett Noot för mi, de trillert al weer. So. Ah, vörbifohren. Wenn mien Boss dat sehn wöör, dat ik hier vörbi jaagt bün, de weer seker düll ween. Un passeert so wat seker nich. So. Du büst verkehrt fohren. Kann dat ween? Dor is et. Verkehrt ofdreiht. Jo, dor hett de Boss al seggt, dat ik hier oppassen mutt. Hier kann man sik licht verdoon. So, ik sull ok kieken, of dat Ding anspringt, hett he seggt. So, nu hebbt wi von allen wat hier. Ja, ik mutt noch anner Siet hen. 30.000. 31.000 hett de Boss inbrocht un dor hett he 40.000. Un nu sall de, wo löppt de denn nu? Dor is so 'ne Kiekplatte. Sünnenblömenlos, du büst ja woll beschüert. Jo, överlegg man lever noch mal. Mutt ik doch villicht eerst affohren? Wenn ik nu de Sünnenblömen verloren brocht hebb, denn hangt mien Boss mi op. De verprügelt mi. De maakt sünst wat mit mi. De Sünnenblömen sünd nich los. De hebb ik opgeven. Na ja, villicht fangt he foort an, de hett dat bloots noch nich kapeert. Ik fohr jetzt eerstmal hen to Sand holen. Wenn dat man keen Arger gifft. Dat gifft Mecker. 'Ne Tracht Prügel worr ik seker kriegen. Verkehrt ofdreiht bün ik ok. Dor is de Boss. Bloots weg hier. Bloots weg. Is dat hier egentlich richtig, wat ik hier maak? Irgendwo was doch hier ok dat Sanddings. Irgendwo hier achtern, dor achtern. Meen ik doch. Bün ik ja gespannt. Sand, dor geiht rünner. Beten vörfohren hier. Woveel von dat Wark hebbt wi denn op Lager? 0 Liter? Dat kann nich. Oh, ik heff bloots Arger hier. Eerst sünd de Sünnenblömen nich dor, denn 0 Liter Sand. Dat geiht all nich goot. Vull, vull. Oh, dat is verkehrt. Dat is verkehrt, dat is verkehrt. Ik glööv, hier gungt lang, genau. Ja. Nee, ik harr ok de annere Utfohrt nehmen kunnt. Ja, is egal. So. Ja, oh nee. Oplegger kaputt. Dor weer dat. Oh, trüch, trüch. 38.000. Nu mutt ik mal even kieken, wat ik bruuk, wenn ik mien Trecker, de ik mi utsöcht hebb. Nee. Kosten dor. Nee. Nee. De hebb ik doch, hett de de nich? 100. Ik hebb doch ok en Claas, weer hier doch ok drin, ne? Woveel PS hett de Lüttje denn? 190 hett de. 190 PS. Un wat hett Harm sien Lütten? De, dat is doch, glööv ik, de, ne? De hett 104, also, dat geiht. De krie ik mi de, wenn ik Glück hebb, köfft he mi de. Aver bloots, wenn ik Glück hebb. Dree Touren hett he seggt, mutt ik maken. Dree Touren. Weg, ik hebb 't ielig. kriegt wi hen. He seggt nich mehr wie dree Touren, denn lohnt sik nich mehr, meen ik. So. Oh, mehr hebbt wi nich. Schiete, seggt Fiete. Na ja. Aver he kann maken, wat he will. Ik bruuk 'ne Zugmaschine. Ik mutt ja, irgendwo mutt ik doch arbeiden könen. Un wenn ik mi de nich kööp, kann ik nich arbeiden. Dat is de Grund, ne? Na ja, aver 'n beten verdeent hebbt wi denn ja. Noch 2000. Ja, dat warrt. Ja, so, ik fohr denn weer jetzt na'n Hoff un vertell den Buur Harm dat. Un denn mööt wi mal kieken, wo dat wiedergeiht mit mi. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke. Oh Mann, dat gifft Arger.